Chi è? Il padre ci sta? Oi loco, ma accuminciammo n'ata vota. Il padre di chi? Di Virginia. Ah, ecco, non lo so, credo ca ce sta. Ma, ma che state? Vi vedo con una faccia scura scura. Ride nu poco, figlio mio. No, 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 no. Il riso è finito. Arrangiamo che fagioli. Le ho portato tutte le lettere sue e voglio le mie. Le ho portato tutto, i ritratti, i capelli. Non la voglio vedere più. E facite buono. E dicitemi una cosa, tutte queste lettere ti aveva mandato. Stamattina le ho lette una alla volta. Anna, so. Non so come sono vivo, ma è venuto un pianto così forte, ma così forte, che mi faceva mancare il respiro. Birbante, assassina, tradirmi in questo modo. Cosa fa? Maronna, non piangere! Malauri, non piangere, che i numeri non escono. Io ho giocato il biglietto, hai capito? Più si piange, più le cose si mettono male. E poi tu quando piangi diventi più brutto, non ti conviene. Non ne posso fare a meno. Sta da pigliare medicina. Guarda, guarda questo ritratto. Me lo dette quando ci parlammo da soli a soli la prima volta. Guarda quanto è bella. Sì, non si vede buono. Qui, qui, a Rodaport, dove te la porti? Ma via caraccia, ma qua la luce si vede meglio, coi. È Eh? bella, ma, ma che ci trovo? Oh, è bella, è bella. È bella, è bella. Eh, Quest'altro, quest'altro me lo dette non più di un mese fa. Assassina, ma te ne pentirai. Sta là, non fare la iatta se non me ne vado. Sto piangendo. E non ne ha chiagnere, hai capito no? Ah, e dimmi una cosa, quest'altro ritratto qua pure è suo? No, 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 lassa, Eh, lassa, senza- lassa. Che Oh, questa è un'altra cosa. Chi sei un ritratto di mamma? E roba di mamma. Mamma mia, mamma mia, mamma mia. Aiutatemi. Tu non sai cosa sto soffrendo. Ah, e dicitemi una cosa, tuo padre invece come si chiama? Ah, non lo so, di mio padre non conosco né il nome né il cognome. E come? Il cognome era Sciasciamucca. No, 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 no. Sciosciamocca è il soprannome che mi misero i compagni di scuola, perché io stavo sempre così. Ah, e che faceva? beh? Ascoltavo le lezioni. Ah, bocca aperta. Eh? Tengo questo ritratto che mi ha lasciata la vecchia che mi ha cresciuta e mi basta. Tiratilla.